Partidu Demokrátiku iha responsabilidade no prontu atu asume kargu saida de'it, bainhira naran tama iha lista importante iha governu dasia. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Partidu PD, Mariano Assanami Sabino, ba jornalista, bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, kuarta ne'e. Ba oin, PD sempre simu asuntu sira ne'ebé ke liga ba intereses nasionais i PD kumpre, saida mak importante. Imi hotu hatene katak PD kumpre, até PD ho Fretilin maka nia governasaun maka asina fronteira marítima. I PD hakru'uk tanba PD dezde inísiu defende fronteira marítima. Ne'ebé sasán ne'ebé ba interese Estadu, interese nasionál, ne'e PD sempre kumpre. Prezidente, posibilidade sei invizitadu ita-boot ba iha Prezidente Parlamentu. Prontu ka lae? Prontu, ne'e PD sempre pozisaun saida de'it ne'e partidu ne'e prontu hotu, mas agora ne'e la'ós PD, tanba PD iha de'it kadeira neen de'it, ne'ebé ne'e iha CNRT mak autoridade ida-ne'e, i kuandu se PD ho CNRT la'o hamutuk, sei ko'alia hamutuk, la'ós deside rasik-rasik. PD mós prontu servisu hamutuk oinsá atu hadi'a nasaun ne'e ba oin no halo dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Oras ne'e la iha governu sombra, tanba partidu rua seidauk hamutuk hasoru Prezidente Repúblika. Emerenciana Pinto, STL News.